Seorang marang na. Oma! Oma! Ayan nga iboro. Namalahiyan na, Oma. Nasa mga behita. Nangarap ko rin pa si DPC. Nangadong mo nangahadisi. Ano sa mga loko na pero si DPO? Nadidiya si Devi, ma. Kaya pa sa uwot ako diban na lang. Sabar mga laboro. Araw na si DPO sulit pamatok mga loko. Ano ka pito? Naduwa mo kalaki ba? Mamalahiyan na, Oma. Daling na ito pa sa Roy. Uti o matalang buru. Narita lang mo. Rati o matalang. Hello? Ay si Tino DP. Ay sugo mga ngala sa jam. Ano di suka Oma? Nagdari ala belanja pa sa Peggy. Makano sugo tao lang nakin. Pasadang sila mga loko ka sa lao po pasar pag. Ay nangaro suruh mo mga loko pa. Daw Oma, nasaw nakisilaw pa makana julo belanja ah. Nagudahan na lasan mo. Baturhian ma tolori di warungan. Baru dadarhon ma, lama ko belanja. Ikon magpikir na iba, unang dibayan malas. Ay so ni boto anak buruahon namalasan no. Ano namala sa Oma? Na may bira nakina. Wala uto ka no tolori, gibuha mo nakipip kula belanja. Kurang bayani mo DP. 100.000 dang cukup belajar pasar pagi ya. Kila tekian do berek kok. Ay diri po hodong murah-murah menjalaki hebi si 100.000 i Devi. Pane aku doh begi babami mendokoni hurang. Ayo mai. Mana gua do biong nga limtan mo. Ano ba masalah kamu naroga? Alani baru angkat mi doi bapak. Makanya dangadong imana mangalop pa. Masih Devi. Masalah malok pa ho. Dalam pamajak kami ho. Daw Bapak, nasaw nakisilaw pa makana julo belanja ah. Bigay mata neng, siapin terus diri na. Asal boto ko Pak Susan, si Depion 100.000 na urang dan nabunan aku pasar pagi. Aja Devi. Neko sedih dulu baru mau pasaran sa juggo. Daw pura pusonya tayo Bapak. Didokoni banget tayo bapak. May biya ba hura? Ah, Susan. Buat jual minum diaw. Ngasing go ka now. Kalau Bapak yang ada. Masuk doi Devi. Lambat mau Devi. Kalau membuat air minum do. Nalelengan. Kalau malas dibayar kok. Dia lah Bapak do tuh Susan. Daku boto, tu dia laki lau. Buasa di jalaki ho laki. Neng permisi daw, neng law magminggu. Beta magminggu Susan. Di hono karena minggu-mingguan nih. Atau mau aja magminggu deh. Dok mana tolak Bapak do tuh ada. Masa ya rawa sedek karajong. Makana lau mar minggu. Godang do pedisi piring na kotor si cucion. Hepat to na lau mar minggu eh. Kapay daw manuci piring Susan. Uti doi, minta tolong jula. Ahalin mo, aku disuruh ho menuci piringi. Nipim nama iba. Pabarani hudo ho manur-nuru au. Bereng ma, kon pabuan nantu oma. Toy mak, anda mulai magminggu mau cuci. Stop doi magminggu. Tama-tama do dibereng halak kamar minggu. HP karejomu ditinggal huko. Harumah muncul masang huko. Nah jelas Susan. Mau muncul masang huko. Itu dia dulu ada bapak dukungan. Wah, bapak udah muncul. Bapak season naik buruk komod. Desi Depi. Depi. Oh Depi. Depi. Jadi si Depi udang yang halusi. Oh Depi. Depi. Udah selong jalan meso. Depi, gua ada piring pekotor, dapur pekotor. Nah udah nang lasi Depi oh. Ugu ya mam. Depi. Oh Depi. Soalnya misi doi ah. Udah lah si Depi buru. Lang mana mar minggu mak. Piring pedang cuci. Ngalam-ngalaman ya kedang permisi lah gereja.
Aku penakin uma suri bana orang kenal mencipiring. Paksa iya na menakin mencipiring uma. Oh, mau mulai berani banget ke? Ido ma, on pe panganan na don. Lawi bana tinggal kan panganan non. Tidak bakal kamu naking ano? Daw ma. Ngekelewatan si dia dem. Bereng, mula-mula kan noni, iko kupas pas, bereng mah bereng. Kok kupas pasan noni. Ma, pas mo. Sanang ni tiki. Devi, pahat kasiani. Mau neng mo. Ha, tapi Devi. Hayo ma. Devi ni bisa mana rumah gereja? Tuhan. Tuhan ni mo. Mana pas saja kau mengarah tu ada? Anggar ada ngisi siana ona lah gereja. Permis na kinatu si Susan ma. Daw tayo ma. Langsung law do ibana. Basi oni o Susan. Baru kau mulai keringi waktu marga busi piring piring cuci ho. Ano masuk mo? Ala lagi minggu na kinawa. May biara terlas baka kada sempat cuci. Puasa dia suruh baru kemana cuci piring? Dipaksa mau muse. Ano masuk mo? Nalo paksa iwano ma. Minta tolong na kinana. Daw tayo ma. Dipaksa ibana daw. Pati so na kan. Puasa ni mo. Hono puasa sama dia nak kau berkon. Ano masuk mo? Nung puasa daw tinggal jaman dakon. Atau boto? Daw mo ma. Nalo paksa iwano ma unuci. Dang ni muda mungkin marga busi baru katua wasi boto. Pilih mau pada puisi pakau kuda puran. Dan kelewat ko. Sabi no toy, serarato ho di Jabon. Nagpangalam na kay Susani. Loko na kay Sumangan. Bereng oma ma, saya dipabali do tuaw kan. Sungoni may ibana terus oma. Wala na bisa oma. Ha! Dah sebut tahu dah lu ngomong. Ngau terima aja boko. Hape, sama ni pangalah aku baru ki. Malah sama ni kalau apa saja boko. Una isako. Una isako. Semayo ma, kalau may ibana sa Jabon. Iya, malah aku mana saja bonian. Asa, lah saja boko. Asa. Lah sebut tahu dah. Bagiamu. Di dalanan ho tinggal, manang di jembatanan. Salah ma di siyo ma. Napalawaw. Masih kami daw ma. Kalau may ibana oma, anon gabi lamo-lamo na tuaw, mula na misa oma. Hidup Daw pala oma. ma. Masih kami daw. Gitu dia nalaw. Mulai lah woko na peselai sama ni Devi. Iko kuwu semana saja woko. Oh lu ma tak pulau besok ni salah ma gitu. Kalau sama ni minta maaf mau barukan. Oh lu ma. Susan. Minta maaf ma tuh ada Susan. Udah kena komunikasi piring. Makana, unang pabarani huho manuruaw, aladang ni sonoma. Oma cuci mah piringan naik, sekurang piring hidup kurang kotor. Oh lu ma. Dirogat di baju. Dan pola ganti naik mah cuci baju piringan. Pas may, para second do baju. Tapi Cik na idiawi no. Cik do na sinadu ko na mo. Cik iya pilalay no. Nabiasa na mati macik na mo. Sa no magano parito buru mo na mo.
Dep, natarau lewat sajolo jabung nai. Songon nahu bege, muruk-muruk oma angka me. Horan ne muruki. Hanggewe si bidi muruki ang besar. Alan ya ada muruki ho. Ala law natarau marminggu. Alai piring dak kucuci dope. Ala mabira terlebat marminggu. Boto ma. Ola na do si kerejo. Mak kudo si susah sana ol bang rupiah. Jadi holan alani mah sampai soni gerna. Datu kola lani ini ras. Di pina si susah daw di si. Dukun ibana ma paksa ibana menici piring. Tola minta tolong daw ibana. Di si susah mai si panganan na. Dukun ibana mi pangan aku. Cikti dulu lah mira. Nasa bosan doa laki mambasong itu ho. Nga keterlaluan iba. Kola nalani ima. Kebenengi palau natari sejauh. Bah, lebih baik yang mangolah sejabui. Anggora hokinya mira. Ala ni acit napa benen nalaki to. Ala gitu dia menunau lau. Gitu dia menunau tinggal. Asyara susah hot tu di so nalau pangan aku. Imu saya teh. Nang tarpa bege-bege au songoni stanoni. Nakuat doho manaoni salelena. Mungkin ngasa oni jabar na mangulon. Ipataw na kudo songon na mira. Dapat belinya na kajol ma. Nasa marama do nasa marina. Alidak songon na utaw na kacit na ito pala. Alay, masa gabi halak manuduk ko. Dung marujung na turasmo. Nasoadong do si solot muna na magjakok ko. Gabi tu ba ako tu halak. Dak kuboto yung manangahan mira. Alay, anong no kakak mo kan? Aduh. Nasoolo di mana mga lapo? Nasoolong norohan ang tuang gina. Betak nang lupa do ibana. Narong do piang gina. Olo peda. Naso margorak do tibana. Naso ngonis tahun yang gina. Toya mamira. Dak pakata na bisu di. Asugali na sudosa dala tu panikotan. Nung atibu gugat tu kodirukan. Asa bulus na kutaw na hachito. Ayah do atami dep. Tok karo songoni. Ingok tuamu Yesus. Nang mati terbajal di hol silang. Holan humokop po. Wala ni naman lang himok mira. Ibe margogo di pesa tu sederio. Molo songon nao dep. Naboy terbahe nao mangurupiho. Ubahid do. Jala hutangnya ako doho. Asa margogo. Jala di paturutuad dalat doho. Ito ang gusto ni mula manjada mira. Nahatok mamulak ko. Pag kinay mamulak ko. Ni mga lupa rin kaya. Siguro pa mga lupa. Isang nasawan. Non, olo do nan gabialan ingo na muruka na. Si jalaki-jalaki do. Dia masih baru kaya. Ye tahe deti. Hatsuk na istang. Margogo mahoda kawan. Olo, wala manjada. Allah. Alay Tuhan. Leong magogo turong ako si Depi. Waluwa may bana siya si tanon nai. Asi rohan di bana Tuhan. Nah tu dia lah makmu baru. Dok si Depi. Mula mak bapak tu tetanggaan menggosi. Kalau si Devi dah bawa tu dapat tu dia mana? Bah. Mungkin man kecang pak si Depi lagi. Lebih baik mak unang ben mula imbana tu jabuan. Ulang Sonia tamu baru. Masa gabe dia pini bapak ibana. Dan lama pinya. Kurang naik perlu ni mana di Jepun. Natari ngai pala oma ibana sen jabuan bapak. Alai bersembah-sembah ma ibana tu mak asal unang ni palao. Alah ni hangan ni kalau makmu ibana. Dipaksa ibana natari au bapak cipiring. Ala rindang ni son nolak bapak dot uma. Bah. Barang kalau masuk. Kalau bapak, semua ni ma ibana mula dan son nolak bapak dot uma. Makana bapak palao ma ibana sen jabuan. Palawon. Kusukum aja hubur. Mulu palau mana saja bu. Siap do manuci piring, manuci baju, mangalopa, mana bujabu. Sudah mak kerja ni dia bu. Ikut kona mana mak kerja? Orang mak kerja? Bah, dah kalau bah. Alani mabu. Maka anak udah konakin perlu rupiah mana dihita. Oh makmu besono mak kerja ni dia bah. Asal mama lo semua ni. Ba, pola magian huma ni mana?
Tangga main marah pembantu tadi dicabut daripada jual manusia suruh dia lah ngasihin kirim kakak uang rumah bayar gaji nih. Salam. Setia dulu di bimbel kecepat. Dicobain aku dah Bapak. Ngomong apa Pak? Ngomong lagi ya kau? Dang dapat Susana. Om mana yang lupa. Dari mau Bapak. Lebih baik dulu ibadah mermeng perjolo daripada kamu lupa. Enak baru lebih. Nang bos do tinggal di Jawa, dekat Islam. Sabon Maroko. Ndang Bapak. Lu kalau masih jauh. Nandok kendang mengatakan lebanyon. Halo Wi. Malam Pak. Nang gak iwek ko main sudah di Jawa. Masa sambil nama Amina. Mana bagi aki. Mana mau nasama nama amamu. Madina nasuina nama sundari amamu. Berniti aku lelama. Berniti aku lelama dari Allah. Asyirabni Allah. Asyirabni Allah Tuhan. Dia mengugut dan tolong bawa matalah jiwa-jiwa tunjuk sepatuku. Nang boleh mau sendiri sepatumu. Aku lagi mau jemur rabbit nih. Apa di sekolah lepe? Aina malas majul masuk ko suruon. Kabuan ng tuwala ko dah. Jelas tuh si Susana. Marlo-marlo menyuruh. Buatan mo naman ang daw. Halo Susan. Tunggu di sini. Nah, sepatu mau Susana. Ay naku, masih batukon. Naso di paiso do? Kau udah ngebuat ya kok? Merdak ka jawaban, utok-utok mi. Walau suruh omong buat sepatu, berarti kau sekalian mah dipaias. No tonjol masuk ko. Pais jol na. Pema juga sebut jelak dah. Leleng na yung membuat lab, terlambat awal sekolah. Baju mi mah bahan ng lab, songken lab dong biarin baju mi. Ada maksudnya Susana. Oh, doon manang daong. Sangalau hosin jabon. Terlalu tuh. Terserah. Nung ada pi.
Batu dia ho Depi. Ning mucu bukan kita na supaya bicu. Apa di sekolah depe? Batu jangan minum dia, mama siana. Aku telat mau sekolah. Mereka sana dengan saya Depi. Ya si Depi baju. Depi! Ayo anu keringnya. Depi! Depi! Bah, baru oma. Ayo mak. Ayo mak. Pasti masuk buku habis tahun son. Dan seorang bro, semakan itu. Mencoba minum ya. Wah, jangan habisi. Mana tu? Bana seberangkat depo baru sekolah. On mama, yang berangkat tahu. Nasian dia do mak. Siang ATM. Oh. Nah, beruang sekolah mana? Belum mak. Terbayar koman non 2 bulan depan dah. Sekaligus buat jajan mudah. Mulai tada mak. Mama semua ni lama jalan sekolah dah mak. Ngama korok. Oh lama. Lama jalan dah mak. Hati-hati udah guru. Belum mak. Mak, Hai. uang sekolah ko nga 3 bulan dang dibayar. Ido ko guru nami ko di palunas sa bodo ujian. Gurang mo tulo bulan dah mabayar. Na yan lang yung ruang sekolah mi. Na ulit setiap bulan ni. Dong mak, surya dila nalak bako do uang sekolah ko. Di guru nami ikonecho di palunas sa bodo ujian. Jadi uang sekolah ni sudah nak bayar setiap bulan ni. Uang sekolah ni si susah deh mak. Melupai uang sekolah ko bulan depan may sa nomor itu. Harap ko buat alam bebek ko mabayar uang sekolah mi. Ano dang boy ada ujian mak? Borang daw to ujian. Tarong bebek ko mabayar uang sekolah mi. Ano mo yung mak? Sebulan pe. Na po jam doho. Nasa bigi hari na udok ko ni. Lang sekolah ho. Ano yung mak? Maruntung daw ho ba sekolah. Ano rin na po ang sekolah ko. Rupiah Tuhan. Nang doa pinamak tama SMA. Masih rasam ya Tuhan. Gabi mau asawa mo ruki si Depi oh. Bah, kurang lebih apa piring nak koto? Alay hirap ko ni ba na nga sa kerejo na? Nabarani si Depi maggabusi amo siya ke. Lam lilin, lam berani do si Depi maggabusi. Ada orang sih. Abi ring maju piring di dapuran. Tidak ibana tinggal saya. Abi sok goreng si piring. Bulus mata pala ibana sejabon. Tok uluk ibani. Hobe. Taruh lo buruk si Susan. Bajelas ma asar pada burukku masukmu. Soalnya udah masuk. Kan nih rokok buruk si Susan donat hari. Asa usir rokok dong si Devi. Sonari rokok si tua asa usir rokok si Devi. Tuhan, ay pamula biasa sekolah. Ala sebuah bayaran sekolahku. Nang berbeda ujian solo Tuhan. Akhiran dia Tuhan. Patuduh jawasan dia Tuhan. Lang leleng lang karas do bereng si Depi. Ay wala tong nauji mencaloy.
Oh, lo tu di mak. Ale mau lo tahu sih orang mana sejauh doa. Isi man cipiring. Isi man cibaju. Do mangalopa maberesi sudah kali jago. Oh lo makerjui? Suku mayo. Alu sih maju suku ki. Pala-pala mak, kita sabar-sabar mak. Mak. Alani mana mak makanya hujalo na ujui mana tinggal di jauh to. Semua ngisi. Nomor motor menuri mana di jauh to. Guti biring mano. Mula-mula iban sa sekolah ke pulang ke iban. Bahu mah bah. Lo mau masih asal masuk buruhan. Halo. Hai Sedi. Masih dia di mana? Masih terdoa di suara neng. Woi lo, pete ke pulang ke iban. Halo. Ano masuk mo magabus yaw. Dari pohon ang gim. Ha? Dari pohon ang gim. Dari pohon ang gim. Enggak bisa, Oma. Basa na kinina kokong itu jauh piring. Nalupa dah nak pulang. Kalau lupa dah terus. Tapi naik marho sampai lupa dah. Asa mate ho. Betul loh, mana lupa dah nak pulang. Orang semarang so. Nah udah berat cuci piring lah. Orang pola ganti. Oh, udah jubel mon. Nah, piring mata macam piringan nih. Ala di piringnya nggak mau jauh sadar yo. Lam leleng lam karasia do mangalau bere. Aku sangat tapi tidak mau. Saya tahu di mana. Tidak berani ilu no songan nama mama. Anjir aku tidak ilu. Basaran marah mulai bertesi sudah sa sekolah deh. Habis si Devi nggak mulai nih. Ay, di mo tay. Devi, Hai Bapak. nggak saya mana menuci piring isyanin? Iya Bapak. Atau meroma jo bisa satu ki? Halo Bapak. Hai Bapak. Iya si Susan. Basaran marah mulai di bisa sekolah. Memang dah mulai lebih sekolah, Bapak. Jadi ho bahasa gue ada mulai sa sekolah. Nung masuk sekolah ho. Kamata masa sekolah. Naguguan ng mangalo. Begini coba taki. Bahasa gue ada mulai sa sekolah. Hindi pa mulai guru ko daw, Bapak. Bahasa mulai grupo. Ala subay rong sekolah ko. Nga manungga ka tuloy bulan. Alay na no mak, ulit tiap bulan mo sekolah to. Na juga ni ko. Nah, kalau bilang mau sekolah ko tuloy bulan ng Bapak. Kalau mau sekolah si susah do bilang mo. Ante mak, na orang dilakon sekolah tu dia. Ayo mo
iga wisyo. Enungnya lang yodo. Ayan no makulina. Dalam bulan mau sekolah ku bapak. Ay isi lang antara mula dua nasito. Isi lang mula boy para tutu. Ah, Masuk mo na gabusi ho pa? Nasa percaya be ho tuaw? Ay ho pa de pibo to magong. Next dia mana gabusong mo? Nek kaya uga bisa mo ma. Merelos na be ho. Unang pala masa ko mamikir ang sekolah nih. Lo ibikir sendiri. Bapak, mau aku bayar uang sekolahku. Lo baru Bawa sekolah ho matak ko. may mga alam na yung ang MMBO at ibaran ng sekolah na siya. Ha, usada main bebekku. tolong mo ma. Bapak, kasi mo kamu namida ang. Lulus sendiri lah untuk uang sekolah. Bapak, tolong aja bapak. Tolong aja bapak. Kenapa tama SMA ang. Makanya mau nilaian uang sekolah, udah nyalangi, bayar ho. Yung mahal mo lang na mo ang sekolah ko mag-ibig. Tama tumagay siya. Najago ko makatay. Bapak, tolong aja bapak. Anak ko lebih. Dulu mah uang sekolah. Asih mau tahu cina mah dulu uang sekolah. Neri podo orang sama bulung-bulung di dalam nama rera kekebengi. Tuhan, marpanata mo ho to awalay Tuhan. Nung majua be bapakku dan umatku, lau magbayar ang sekolahku. Sedih yang madapat tahu hepeng lau magbayar itu. Kebutuhan ini. Di Tuhan itu tergolong Devi. Yang boleh tidak Tuhan ya, namun tidak dulu ya. Ada nggak kini Tuhan ini Devi? Sabar maho, berjuru Tuhan itu. Alaya balihata, na terjadi musik Tuhan. Matap na mo sa sekolahku Mira. Basa doon ang kota. Tokin na nama ujian akhir hita, asa tamat SMA. Dan mau lebih bapak angkat di magbayar sekolahku. Ay nabuha doha lagi. Sa bulan na, dangon laki magbayar. Sebulan na Mira. Matuloy bulan ang sekolahku nila. Basa siya ko ni Devi. Matuloy bulan na kailan maangkat to sekolah. Sekolah si susah dilihat tiap bulan. Kaya mau maangkat mipang. Melupakan doang sekolahku. Mulai depan saya nina tua. Tapi hari ini mana muncul kita dah. Tinggal sadari na mana waktu penyelesaian sekolah. Ala ni Mira. Dia maluli aku hepeng magbayar sekolahku. Nalele ko mulai baru nasi dia dong. Simsa buni dong pa magniya. Dia si Devi ma. Tama ya. Anak ko to dia lauzal manala mobi. Naladora majalaki wang sekolah ne. Mau sekolah na bohada maksudnya ma. Manunggak wang sekolah 3 bulan. Alangi pola guru anak yang bana sa sekolah. Yung nila numaro ang sekolah na 3 bulan no. Asorok ko bayar wang sekolah ni na 3 bulan no. Asa mata iba na sa sekolah. Aso nang gudang keluar ako lang. Mantap mo mula sa ngonyo ma. Ido buru asa dong kerja jebon. Molo taman no di bana sekolah, terlai bana mangarato. Molo lawan no di bana mangarato, isi be kerja jebon. Kan ido kaburu. Ilo ma pas deh. Coba majo musik nangelek tuh lagi. Atik buha bukaruan lagi. Lama bayar uang sekolah. Aku elak kalaki. Tong do dang ono. Malay do ko papakki do tumakki. Nulis sendiri mau sekolah mun ada to. Jadi buhana mo ang Mira. Dia mehepek lo magbayar sekolah. Pakai nang maroham Devi. Martami yang majo hita. Porse amang mo. Saya dong non halawangan di bantuan itu. Oh doho martami yang. Toy mak matanya ko ina. Ali Tuhan, roh kami nan mangido mangelek-gelek siang asini roh kami.
Di bawah hono Tuhan, ahana diperlu dong aku sudah bion. Ima tu biaya sekolah anak, asim roham Tuhan urang akon. Urupi bana Tuhan. Papa termak halongangan mi Tuhan di dong akon. Di bagasan gor ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martamia kami Tuhan. Amin. Sama nama lego lala. Mama jawaban nanti sebelum minai. Iya, Mak. Buasa do pedi soni bani dalam nama. Lo masih baru. Kaman lang si Depi ngabasi. Halo, Mak. Porsi yang mau Devi, dang ada masuk tarpatu pada batang. Haru laut, boy do di bulan 2. Nama ate, boy do di pahehe. Jalan nama pitung, boy do di banyak parnina. Apalagi mak, uang sekolamu nama nunggu. Do bisiani, boy do dilihat tuan ini. Asal mak porsi yang Oh, lo pasti ada di Tuhan. Melat tidak, nggak dibuat kita tanya. Songoni do nomor dong Devi. Mulu adong lo dong ata masih tahunan di pengunjungan. Unang Victor tahun bana. Alani dosamu dosa konon, alani dosamu dosa ngoni. Dang songoni nomor dong. Sada naik. Tanya aku tong bawa angka mi, dawat ama angka mi. Dawat si Susanida. Kalau melat tidak jalan. Kalau tidak jalan. Oh Devi. Hati-hati udah Devi. Wala ka ko napindihan ni kabur. Dah, Mama. Basa dang di blok kenalan ngak basi uang go. Oh, masih sayang ibolok kon. Sa dong ano nalangon si Depi. Shalom. Shalom. Hai si Devi. Naku bawa tamak mana mai say. Dan si Devi. Ya, masih ndo suara anak. Shalom perjabu. Sabi yang masih naik dulu. Halo, Mak. Ay, di niya do perjabon. Nangarong mahalo si, ano di ka di jabona. Ahai. Ai si doho say mangkorai. Permisi dek, nengadok si sukunokku. Nang mana kunaha doho rawa. Ay, buru-buru ada songono. La sorong sopan na magkatay. Besok nalilin buruk kon. Isa doon na yung naroy. Ay, toho doon jabu ni Marga Tapubolon na mga laburo sa ringo-ringo. Ido, apala goharo ah. Apala uma boruna. O, ito ke? Wala ni May. Apala haro-haro ram tuson. Berarti arong di sa buru-buru na Marga si Depi kan? Ai isi haro ako. Apala kakak ni si Depi maang. Kakak si Devi bahado maksudmu. Aw, makakak na. Eh, ba si gabi sipo? Dah harong margor si Devi di son. Lama ho. Ay, sindi po. Napusuro masuk ko jabu. Hala nasing da uma mengalalui alamat ni Jabu, alay salah alamat. Oy, do. Burit pujol mana penting. Natulang deh kan namang goray. Halo baharo ah. Ah, tuh natulang masuk ke bahasa lebih jelas. Aduh juga mah ho. Ay, sindi po. Besar ka dong masuk mo? Naku bawa tamak mana mai say ko na. Ano na mga lapis tipi? Halo Mak. Natulang, mo pa dyan mo na. Bereng berhinas. Kurang dah buah. Oh, melat ni coba. Ini sudah nanti. Udah musik ke pengisina. Ini sih menaik. Sige mo dong petok kusipan natin. Jauh nga tayo buwan. Curi buhana may Mak. Mula nama si Devi 7 buwan mangalot pa. 7 pang manon halaki. Dangarong di si surat tadi jabuan.
Nak tulang, buka je pintu mo dong. Dia sudah pinat tulang. Mahal namanya, Mak. Tenang Mas, jangan pikir Mas. Nak tulang, dia yang ikut sudah biasa ubah di mana sendiri. Ini Mama, ini mana nasi Devi? Tenang Mama. Malita he. Mulut tujuh di mana kubahe non? Ah, tujuh musim mira nang musim bah. Bobo juga lalu gitu. Halo, Mira. Ayo sih mau butuh bibik duit. Sudah jauh next sini kau. Halo. Salo, ayo sih doi. Ah, udah si Devi. Bos sudah biro Devi, dari pengalaman sudah jadi. Dah, yang keadaan sudah penuh. Kita maju masuk. Sama may dulu. Pura-pura mengalah orang perlu batu. Abak manusia di dalam. Membawa si wana masuk. Naiklah mau naik bukan putih. Lah, masa dong gue pelawa? Ada anak tulangi. Masa itu makku, makanan pelawa, tak nak kerja doh. Udah perjahat tau dek. Kalau lagi mengalap si Devi dong. Boy udah masuk kan? Masuk nggak masuk? Horas nak tulang. Horas. Ayo sih ditego. Ah udah nak tulang, kakak ni si Devi dia nak tulang lebih teh. Mak, udah lama kalau obat muda. Ayo sih udah nih merapi. Dia nak tulang lebih aku kakak ni si Devi. Si Sorta do barhu. Ayo, di sana. Ida nak tulang. Adi yang kiki si Devi nak tulang. Nah, gini dong. Ida nak tulang. Nggak terlambat ya, bere. Terlambat buha do maksudnya nak tulang. Pada bere. Nah, mana secuma. Apalah orang musik kau tuh so? Aku nak tidak tahu dompet idalanan. Aduh kayak permisi. Nabi ya bang. Pulang mau biar mau dulu juga. Yo, mesti dompet sudah isinya dompet kita. Bah, kurang mau deh. Tolak mau Devi. Mau beres sakit Devi naon, cuma dua lama naon. Nabi ya bang. Anak diri pun aku tak dompet no. Pulang mau biar no. Atau orang mading gatot pun asenya ini. Oh, Mana main dompet on. Sebelum madagung musik. oh. Hai seboto hari itu dia benar lah. Hai takas dia benar kok. Hai nggak besar saya tahu. Tahe itu dia renang gigi. Hami pe. Saya dulu hami dok iban. Selamu pe. Sering dodang kari hijau. Kalau mau dulu si Devi on. Toy mana tulang mula na songoni do. Aku memang lului. Tong mula songoni mula maju na tulang. Asal dulu yang gigi. Dok mau mulam. Dan jangan mau kita. Tak pula bina tulang. Ni termula nama aku na tulang. Toy mabuti ako sa mga beres. Magbajupang na si Devi. Terpapot kami dah. Tung sama dia ke si Devi ngiang kami burunan. Tuhami ke. Mama bapak ini dong. Hei mangalan ni mama ngali mamerni bana. Olo na tulang. Tumula maju ada na tulang dah. Oh, lo hati-hati udah. Olo na tulang.
Ujak berarti. Tiap meneng alapon nasi Devi. Dah ngeluak sok kui. Wah, nah buah ini mah. Ada soal namun iko. Begitu rako. Alina, ha? Rana king si sorta kakak ni si Devi. Bah, merkuai. Malah si Devi nak. Udah mah kalau si Devi si Jebon tak ku bawa kami tu dia lawan ni ku memangalusi. Jalan mai. Lama lah dia begitu. Soalnya Jadi, mereng mak. Dang luar sok ku bonon nasi Devi si Jebon. Gawe sama kerja Jebon. toh ni kumi. Alih-alih nak dah mulai sogot kerja keluar kota nak mau. Masa topui pa bawa sama ni. Wah, bayar ni dah mak. Ngaki putus asa nak rasa ni. Dah mungkin boleh dah tolak aku ni dah. Baik mak, asal masih Asia Isan. Jela kirimani lancar terus. Tenang mah. Anggo kiriman itu onus ada. Tuh mak. Soni maju. Ada siapa bau. Lawakat zuhud. Shalom. Ay, si Luna mangguray. Mangalui si hamu, Dek. Hindi ko lang ko dompet ada kak. Dompet ni kakak tu kanon. Batu tu, dompet tu doon. Sedia dapat mode. Sedalanan nak kak. Bermaliati mah di Tuhan. Isi gua harus, Dek. Di tidak kak. Oh, kita memasuk satu kerja. Ini aja, Dek. Satu saat kak. Oh, mulia tidak dek, ngay paulak ko dong teton. Nga jarang jupang jol mana jujur sama ko, apalagi di zaman sonari. Sekolah do pero dek. Sekolah kak. Alin nagtama na maaw. Gusto kinay na mabe. Tamat sekolah langsung karya makan. So ni kak. Semua sepi aja, Bon. Tadi ada orang yang kalau papa ada rumah. Kalau nangau terus. Wah saundu ko dek. Dang las roham langsung karya joho. Moludung tamat sekolah. Las do kak. Alidang mungkin ni. Wah sadong non semua ni. Minggu depan ujian na mahami. Tapi uang sekolah aku dah dibayar HP na. Ngodang lunas sedang bodo ujian. Wah sedang dibayar hoa-hoa dek. Dan di rumah aku sekolah aku kak. Kalau uang sekolah nanti kudu dilayar. Bah, pergi ke rumah mi. Ini ya boy sama ni. Buah bayi kak. Di jalur pe di jauh bingung melihat dia. Kadang mengatur siang hatang dek. Nasi duduknya laki dah kak. Anggua udang nabur nakad dungaw. Bah, itu HP. Alaikan terdungu na dua laki. Keluarga dope. Wah sabay no na sama ni. Dah keluarga na ni halaki kak. Anak na asin bro. Ay dia musedo. Dah ngadong harawa keluarga muna. Narong nang boto kak. Mula dong dan kita aku sama. Beta hede sabar maho. Salpu de sudayan non benoni Tuhani. Sekian hal dicabut lah. Sudah bilang mana tu dia dah. Kamu aja lamaran yang dah. Alai. Dah ada dompetku. Dah ada nilai nomor dompet wow. Ini mak mahu buat bang. Dah mungkin dibuat mak ini. Paling mulai dibuat pe. Si dia pilih menamurukan. Cukup dia.
Dia mau sekolah dek di SMA Kepulauan mak. Atau nggak ngapain kalau langsung dulu sekolah nih? Dah boleh kak. Nama dek anggap mohon sian sianau. Alana nggak berjuho. Kulak untuk beton. Mana kulak kak? Siannya semua kulak pun. Atau musuh mulak aja kak. Dan jalur mundi. Nak kulak kak. Mulak aja kak. Lalu deh hati-hati udah. Oh kak. Aduh, dope jual mana burju sama si Depion zaman sonario mbah. Muluhi nggak cerita nih. Munro kak. Atau bayar mau sekolah ni sogot. Asa boy mana dohot ujian. Saya mau patau di mana nak hidup kon. Nabuto ka ba? Neng ujian mana pun nanti boy. Wala, mak. Saya mau dengar belajar. Membuat indah si Devi di sini. Devi, Hai mak. Hai mak. neras kami anak unang dari meja kami buat. Halo mak. Mama udah peho, unang lagi kari. Alang manian, nagoda lalu semua. Foto di sini. Nyoba sudah beda mak. Kamu disuruh lang aku. Lang dan na guys, mga peo sa dabo. Enak pe semua nih. Halo, kenapa? Ya, kembali Tuhan. Gue udah peo di maganya sadari omongan dulu aku. Pas semanang walang itu. Amin. Lagi kamu don't aku kamu. Ayah, hai Devi, basa na tayo sisiho. Marutong na pula ko mangan. Kita baru mau dinam. Ay, sila dari butia, ciping kalau mabigi. Pasti si Devi doyo, mak. Terus ngomongin masalah Julmani. Devi! Oh, Devi! Devi! Nani mo mababamisi? Kalau dia sini. Hai, Mak. Nasa bodo si babamisi? Nanti kebutuh aku, Mak. Jadi mau hacit gabi buha. Butuhan do hacit. Sana babam. Malay na ributan babami. Pularak ko mau dong, ciping kalau mabigi ho terus. Ano ba nginom mo na? Alam na bor gimana makan ho di suruh modo. Mulu pagi on dong mungkin disuruh oma ho modo. Nah, pularak ko mo dong punay. Mama. Udah mo. Mama. Ciping ko na
ko. Oma, buka aja, Ma. Ma. Ya Allah, Siti yang buka aja. Murah mau kita mau saya mak. Kata mak, kita dulu juga. Gimana malam itu nabasi? Nari beda mudum di luar. Ya Tuhan. Ko. Oh, isa daw Horizon. Nandiyan sekolah dan mak alana ada ujian kami makin orang terlambat. Oh, lama. Ngadegak pada baru. Kalau mak, Memang dia jam mana? kalau mak, lama aja dulu mak. Hati-hati udah. Lihat matuan apa sekarang ibu bukan. Bodoh orang sekolah ho. Masa harus di kerja? Lu mau, Ma? Mulai dong depan piring nak kotor isi. Ubal-ubal udah. Lagi dah, Ma. Alah masa dak kau. Sedih do, hebeng di sini dia. Sodong udah pengen bayar orang sekolah, nah bahasa gue bana ujian. Curiga dah memberi si dia. Nama anak kau naik si dia. Debbie, Susan. Ayo mak, Ini ya si Debbie. dokku butuh mak, aharo mak. Mana epekku? Aharo ayo mak. Mana epekku? Ini betul epekku baru? Lucu mak on, nggak mungkin hubungati. Cara pandang koi ba. Jadi isi ada buat. Mulai coba di tuan mati Devi, boy doho tujian. Iya, Bang. Apa yang kerip bisa auto tujuan? Nyari jabat tuhan itu na tutu ami. Kau kalau nasun waktu sekolah mi. Tak bohong. Ada mungkin kalau ini. Apalagi bapakku saya sobek, dia mau aku mau bayar. Jadi isi membayari. Apa dah bohong? Kali satu dok, dari situ matanya teh. Dok matuan ini mau balas juga. Pas lagi. Amin. Ale mau tamat kau mau jalan loh. Nak buat dari pembimbingan. Kayak itu nomor tuan ini nama lawan ini nak balawa, mau daun nak daun.
Isi bejol ma di jabuan, anggo so si Devi. Pasti si Devi do makna membuati. Jangan sini mau pira terus mabes susah. Pengen noda, pantas aku do ujian. Nah, hepeng ko do apa itakoy. Aku heran do ma, sendia do hepeng nang. Boy ibana do ujian. Berarti betul do ma, nah hepeng mudah ditakoi yo ma. Anci nyuluk ku mamere si Devio. Holane mana hepeng kita ngaku. Bapakmu pe sama kirim dope. Anci uluk ku si Devio, cek dia uluk ku si Devio. Kenapa lah cikgu mau ma? Bal-bal mana ni mana? Sapua sama. Bere man noda, iko kulang ge si Devio. Marjalang mo sa kaloro sa Dewi. Laki ya songoni do. Ala tambena. Songo dia pia laki. Dia lo mana. Kecil dia memang berani dengan laki. Ala kecil do pi mul mamu liba sudah keluar dari. We tahi Devi burjunay mo. Tuan mak mo songoni patulis marhamda. Oh memang. Ala tanya kemarin. Kalau Devi. Oma, harus si Devi oma. Devi! Devi! Mana si Devi? Aku! Asing, si Devi nih nak. Lagi ada lah tuh kok. Bako na tulang kemarin. Daru isa si Devi. Kamar gabung si dola kunway. Ha, tapi Devi! Naku, jam 2 jam. Harus na tulang. Bawa diserta. Allah na tulang. Basi muruk-muruk na tulang. Dengar jauh-jauh na tulang usik si Devi. Mate ma, mai begi. Kan kok kerja mai tang kata eta bereta. Nang disodor si Devi na tulang. Nang mula dari bana. Dang, bebere. Ale buas na kide jauh-jauh na tulang warna. Kak, mau mundur hari oma on. Songoni mas setiap hari oma kon. Saya mau sama di jauh-jauh si Devi. Ngalo jahami tak malului. Ale dak kya Jepang. Ale laki ku begi panak ko di dokko. Dah salah pergi, kawai bere. Sony dah sepatah bere. Malah masih yang ni ba. Mapeo mandotai. Darin kakak mas sampai meresek saya do oma kon. Memikir si Devi. Ima alami holong na si Devi kak. Ni teh na tulang, muri puna dia na tulang. Ni mana tulang? Beper sioba na tulang. Nampula bere, nampula bere. Jalo mana tulang? Nampula bere, nampula. Jalo na tulang masih merubah na tulang. Mama aku tidak bere. Oh na tulang. Malu songoni mula majoda na tulang dah. Dek, jaga na tulang udah. Malu si DPI apa yang mengalui? Ngalo kak. Gimana bere? Malu Jepang udah si Devi. Bawa tahu dah. Nggak malu kukian apa merek si Devi. Oh lo na tulang. Bawa apa? Mula majoda na tulang. Oh lo bere. Berjuya jolak na tulang. Ini bahas mau gue lau si Devi saja. Tak na juga lu nek si Devi. Hei, hampir lah botoan. Teh kasih lo aku. Olo, dapat hepeng oma kan? Iru kan, jago kan nama berarti. Shalom. Ma, ngaro si Devi ma. Setia dong Devi, hola nama gejak pak dulumu. Dicibulin aku dong. Neta kau ada efekku. Epeng lah, om aku epeng ni om. Bergabung sudah behong. Jadi sudah putih. Bukan anak cuma mau buat di. Isi dia maksudmu Devi. Nah, udah dituduh ho. Dah kau susah. Gak bisa membuat. Bahasa bodoh untuk ujian. Hadiah efekmu. Apa yang aku bawa tomat? Ayo aku guri udah tahu ujian. Panakku. Merjo namanya. Haruman temanyakku. Penggol banyak pak mau di jalanan. Pas mayo ma, dabun yang di dalani mana asa bulus. Ingat ada Devi. Ikam gantiamu udah efek
debat maguguri ho na mau ho matugtong na madama niya di mulukku dinahaci sila na ho tao Tuhan ho manamalin hagogo dia Tuhan tiap tangaki Tuhan togo Tuhan tu dalam ni sa tong maggogo Tuhan lama dalani dalan-dalan ni mulukku Tuhan palabas maraham dia wale Tuhan lihat dia hagogo Tuhan melihatnya Tuhan di bagasa goreng anakmu Tuhan Yesus Kristus si pengulu kami. Amin. Atau sama dia mak madas dia mau dijadikan. Shalom. Shalom. Kita yang juga isi doa kakak. Mau lebih surat jabon. Mau minat tulak parjabon diba? Ay si Dexter yung beer ko isok ko. Oh si Devi. Baby, Ay mak. isa na bang makatay? Dak boto. Ito baka tujuh buja bukan apa mak. Sige, pinapapi. Sige, pinapapi. Nako, disata. Basta naman po buwa-buwa pa mare. So, ano daw na tulang na oro, daw magbuwa-buwa. Kali taringo na, siguro na tulang na siya di ko di si Devi. Si Devi ang gikilo na tulang. Mo sisik na tulang. Ang giku si Devi doon na tulang. Serta yung maju kak. Maksud ni kakak kong mengerti loh kakak. Kalau anggi, doon. 3 minggu na parpudion, sero daw to sa mga luliho to jabon. Didok ko na tulangon, lalo ko sa jabon. Dan marbuwa-buwa. Ngalu ja sudah jolma mga luliho. Hape mula daw musik to son. Langsung ngerti deh maksud ni kakak. Bala sa jabon mada. Hape burju daw ber na tulang. Basi ko bela mo sa mga halak ko nanggi. Unang payutil ako jolma na sa haseyanggi. Asa boto muda. Rope ang tuson, malah mengalak podo, asarap tinggal kita. Dulu boto om kak. Dak kayak aula sejabon. Tumana so dia perutay son dak kayak lawa sejabon. Una nga pinigili manggi. Ale nagpesongo ni, maulay ate madituhan, mulak ko tu jabon, asa buhay ho buat tu jabuku. Dak kayak aula sejabon kak. Dan mga pinidirit ko. Ito ka, nakaya si Devi sa jabon. Sa lalengon, na margabusi do kami to kakak. Bah, ano maksud niya kami dek? Ate nagtulang, taho rin na ko ni siya di ko. Tahu di mere. Nakaya si Devi sa jabon. Na margabusi dahil sa lalengon ko mere. Jadi na margabusi dapat nagtulang. Berarti panak ko na ubege itu si Devi dapat maksud ni. Namasay di pinagtulang margabusi dapat kan ni. Amang kita ngay gabusya muna biyaw na tulang. Ipalolok ka muna ako. Robi sa mere. Beta naci na ditaw nang giko sa lelengon hape di sol. Beta nagay pembantu di balay baik ka muna. Maka na rin pala sa hubuan ni balang tulang. Una muruk yung makika. Oh, pesada. Berarti beta na daw makaciti ang gikon. Oh, unang-unang opya ka sa diwara daw na marasa ito ka muna da. Asa iba na karejo di baik kamu. Dah mere. Kira nari sendiri lang na margabusi sa amin. Ang pangalawang namin na si mere. Tawo na sila nang mere. Mga kusalawan ni Sinta mere. Ah, kejam daw mo nagtulang ba? Beta man gawa si Mama Jumi. Asa kami daw sa jawon. Dah mau lau kak. Lau mau kak. Wah, si songo ni Hanggi.
Ngaci sa lilingon di takko di son. Beta may tanaw sa jabon. Basa duk sunari kau kakak mangaluliau. Salalengot tu dia kakak. Dumagoda ngau, ro kakak mangalakau. Dakso ni anggi. Tikini menek depiaw. Takto la pawal ko membuat ko. Mabiyaraw, mga sumangan anak kita. Mulutuk pewan suma kita. Asal marat kita, idu hagugo kita. Rat manaon gina hacit, rat madde di natabo. Kuboto do yanggi. Alay makan naruwa mga lapo. Beta mahita law siya nun. Sina ka dyan masisurang mo. Toy Madepi. Law mo ho. Mula ng laruhan. Nang sebangat batihan. Nang ma, nang ulola sana. Kamu di pagoda-goda ko na. Udah muna dah bawa ke sekolah na bisa utang na sekolah. Alay isa mandirita do. Law mo ho. Asat. Hindi ko na tawar kagamon. Nang ma, nang ulau-ulau. Kamu udah keluarga aku di son. Mulut tu peci tu tahu salilemo di son. Ngada lagi mulut tu betuhan. Mulut tu kudai pinatabu, kuda madde na tabu. Unang ngolo anggi di pawa-tuwa kakakon. Saya butuh apa sandiwara di sudir sandiwara. Udah menadalah kau kak. Selalu 2 hari kamu Jepang. Lagi pe, bas di senari ro kakak. Utama ta sekolah. Asunang lo jadi kakak awik kiri sekolahku. Mana asulang belajar ro kakak. Dakso mo ni de. Walau-walau bawa ni kakak. Pasti kiriman kakak deh melewat sekolahku. Belum udah dalam, biasa bisa dikirim. Ima mulai dong holongi. Tapi bukti na, sandi pepe soya di lapo. Jadi mulai neng gonong udah kak senari, udah mah, dang holang. Dang nama jua aku bapakku. Ale yang gua tetap dari son. Waktu bapakku, mamaku di situ sana. Kaya Tuhan berjumi Devi. Habis ini kondisi sama minum. Apa maksudnya? Kesalahan kita burukku. Devi, aku salah doang tuh kau. Aku udah Devi. Tay mau mak, kaya masusah. Aku makan aksalku. Nadeng gani mata bayi 7 lama. Jirang duho bewanggi. Nak pola kak, nanti mandi muka. Toy manggi. Aku selaku kakakmu mengaku salah doa tuh kau. Ale mulo sogot. Arang na perlu diho. Pabuat udah. Yan nomorku. Dot alamatku. Si Pataroho. Aku pisang nganilo. Si Pataroho daw magdilo mamuna. Oh kak. Sa nganilo natulang. Nang nasungod dia pangalaman natulang tuang gikon. Maksal ko may sudini. Dalam ada mula tidak natulang. Nungali pa goda-goda kamuang gikon. Yan natulang. Ang saotik. Pagka natulang ato paruwa natulang dah. Asa ato natulang malu. Mula tidak beret, saya terbatuani mapecariam. Dan saya siap terselalu beret. Kalau natulang. Diwang giku. Matiyok na. Masarap ke penguda. Nanti datang. Mula majaw na natulang dah. Devi, Susan. Hati-hati udah beret. Ano natulang. Hati-hati udah kak. Saya tumi malu po guru. Gue tau ada pak, na minggu lalu Rodo sok kakak si Depi si Sorta. Emang ala si Depi. Ala bereng maju pak. Dangol juga si Depi. Kalau kia do HP rohana merek kita pak. Tung semua dia pe hacik na tabas talelengan. Imana? Ang si Devi memang di rumah na buyo. Sa lilingon na talan ko kita. Palubihu. Haksin si taon na natawag tiba. Magagabi may ilay doon pak. Ang pegabi mahina doang mak. Pak. Sa lalengan berjudo iba ng patuloy-tuloy. Alang nga dia si Devi guru. Di dapur doang Bapak. Devi! Devi! Hai bapak. Rojo sa guru.
Rumah di bawah makmu be, na ana terjadi selama dan sonau. Jadi senari, kamu si syukur tujuh. Hai Bapak. Merningot hacin na dari toko di son na di baik kami. Natal sedero akan memancing putuson. Bahasa lang mulo hobro. Haci dah memang Bapak tahu bisa. Kalau di rohaku, kamu udah keluarga. Kamu udah panggilan budakku na. Tetap benar meninggal kamu na. Meletup piasa ausobut. Leng menyenasi di jolong muna. Murju na yung tiripi. Mula ating maburo, nung di hawalong iwan, siya niya smirohan. Senggiat man niya dapat mujapalan na lumak di pangulang musuh. Ido baru mola tema diolong nih. Nuai dos mana holokku tuha bunda dua. Jalaho pesusan mulai sadero dia baru na boy kare joko kare jogon. Unang taruh si suruh si Devi. Da baru Mula tema di Tuhan. Nang baik diri ko kamu na bodo tua. Mula tidak Bapak, uma golong munay. Halo buru, ta salpong ma karya nang salpu. Tadala lima hari-hari marsubut do ongani baru. Asa dilit tuani kita pas-pas munay. amin.